An voilà, do si mer dann erëm eng Kéier um TL Youtube Channel mat Rocket League op der Nintendo Switch an dat déi éischte Kéier. Sinn an der eleng, ech hunn de Blackstar aka den Erik an den Pingu aka de Joé och am Call. Moin. Moin. Mir maachen eben haut folgend, ech ginn eng Kéier an de Menü an do gesitt der eben, et war e speziaalt Event elo zum Schluss vum Joer an nodeems haut, Ouschteren. Jo, Ouschtere war et, nodeems haut dobausse souvill vun deene Saachen Rofgefall sinn, hunn ech mer geduecht, mir maachen haut nach dee Video, da kënnt en an der Nuecht online. An d'Spezialevent géif ech emol kucken. Et war e frostiges Fest op Däitsch. Chrëschtdag bäi Rocket League, ech mengen et war de 14. 14 Dezember, wou et ugaange war, wann ech mech net méi Jo, et war meng ech den 11. Dezember. 11. Ja, net ganz sécher. An et geet eben elo nach bis de gutt éischten, zweete Januar och. A mir hu elo den 29. respektiv 30. wann Dir de Video elo moies oder mëttes nokuckt, wéi och ëmmer, et war eben zwou Saachen, et huet een eng Kéier op kënnen Schnéiflacke sammelen an ech gi lo eben hei am Menü eng Kéier iech weisen, wat een da kann alles fräischalten an et ass eben elo de Punkt bei mir zum Beispill, ech hu lo déi 530 Schnéiflacken zesummegesammelt an et sinn déi, déi im Endeffekt brauch fir alles och fräizeschalten. Sou, dann weisen ech elo den fröhlicher Pinguin an ech mengen dat ass de perfekten Iwwergang fir de Joé. Kanns mol e bëssen däi Statement ginn? An där Zäit wëll ech mol schonn d'Saache fräischalten hei all. An och herno den Statement Eric, vum wat Al dir vun deene Schnéiflacken hat, vum System an och vum Pinguin. Let's go! Fänks du Wëlls un, du Eric? ufänken oder? Ass mir Okay, ech egal. fänken un. Majo, also de System gëtt et jo elo säit Halloween. Do hate mer déi éischt Kéier dat erlieft. An ech muss soen, dee System ass zimlech cool, well en motivéiert Rocket League ze spillen, souwuel casual wéi och ranked. An wéi gesot, ech fannen en tiptop. Dat huet wierklech Rocket League e bësse méi gepusht, wat sou Eventer ugeet, well fréier waren et einfach nëmmen 3 oder 4 Drops, déi s de krus an da war fir dech scho riwwer fir Chrëschtdag. Lo gëss de halt vill méi belount, wat s de méi spills. Voilà, an da ass eben och d'Saach, ähm, dass ni garantéiert, wéi vill der droppen. Ne? Dat ass bis wat ech kritiséieren. Nee, et läit zwëschent äh, so mat 3 a 7 Flocken so am Duerchschnëtt. Kannst du jo denken, wéi elo zum Schluss war, fir déi 530 ze erreechen, wat ech ëmmer krut hunn. 3, 3, 3. Joé, däi Feedback. Mäi Feedback zu de Ganzen. Also ech fand cool, dass die so Items rabbringen, ja. Och dee Pinguin. Ech mengen, do ass fir dech awer en Dram an Erfëllung gaangen. Ah ja, och den äh, den Call 10 R, äh, lo de Banner do mam Pinguin drop. Da denken. Se wierklech geil. Ähm, dat Thema Këschten elo geschwë kommen. Ich hat soll ich so wat ah. Der Spoiler. Der Spoiler, ech sinn eben elo mat den Saachen duerch. Ähm, Ja. Du huet jo elo gesinn am Video wat et alles gouf. Ech mengen ech ginn net op all eenzelt äh, Item do an. Mat de Këschten, ech gi just elo eng Kéier op eppes hei an. Dir gesitt elo déi éischt Kéier hei esou een Dekodierer. Dat ass och vläit wat ee kann diskutéieren. Rocket League a respektiv eben d'Produceren Psyonix ginn dann, ech mengen et war och bei Halloween, 5 Stéck zur Verfügung oder waren et der just 3 do? Genau, do waren der just 3, et ass erhéicht ginn, well d'Community dat esou gutt fonnt huet. Da ass eben d'Geschicht beim Ganzen, déi kaschten elo 50 Schnéiflacken, do spills de och eng Zäit, ech géif awer soen 3, 4 Stonne wäers de spillen fir 50 Stéck ze kréien, wann s de och just ëmmer 3 drops, géif ech soen, an e puer Verlängerungen. Jo, Jo, Natierlech genau. mat e bëssen Hoffnung geet éischter Richtung 3 Stonne, mee d'Saach ass déi, déi ersetzen alt d'Keys souzesoen. An dat ass eben d'Méiglechkeet, dat een awer näischt misst am Spill bezuelen, fir eng Këscht opzemaachen, déi jo esou droppen. A wa mer elo bei der Këschte sinn, ech menge Joé, du wollts nach eppes zielen dozou. Ja, Këschte, ech hat mer och sou lescht Kéier e puer Stéck kaf, 10 Stéck, hunn se opgemaach. An du waars glécklech? Awer nee, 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 nee. Do huet d'Spill mech zwar e bëssi getrollt mat den Items. Wot ech nëmmen also vun de ganz Këscht krut ech iwwerzeugend fir den Octane déi ganz Zäit den Christmas Tree. Ja, Dat dat ass eben war och d'Saach natierlech, du kéints d'Saachen och traden, soen ech mol nach. Ech wäert dat och selwer um Computer ja. elo probéieren. Hei op der Switch geet elo gläich virun. Ech weisen just eng Kéier ganz lues wat elo alles gouf am Endeffekt hei. Mir hunn jo elo och alles fräigeschalt. Ech denken awer dat ëmmer sou Special Events och zu de Joreszäiten, dat motivéiert d'Leit fir d'Saach awer erëm unzemaachen, géif ech soen. Ech mengen den Erik huet dat och gesot, d'Motivatioun. Mhm. Dat do, mee ech meng bei dir Eric war dat awer och wierklech, nodeems du alles has, waars de awer och méi roueg mam, mam Event, ne? Ähm, jo kloer, ech mengen ech hunn och momentan de Problem, datt ech mat der Season fäerdeg sinn. Ech hunn eigentlech keng Achievements méi ze sammelen an ech nëmmen nach op de Season Enn waarden. An esou déi ganz Wanterzäit huet mech elo halt nees erëm bëssen un d'Spill bruecht. Mee elo wou ech fäerdeg sinn halt ass och schonn nees e bësse sou eng Paus uge ne. Mee wéi gesot et dat gëtt genuch ze sammelen. Ech mengen ech hunn dat Ganzt mat 3 Accounts gemaach aka 1500 Schnéiflacke gesammelt. Ech hunn der mat zwee gemaach an dat soll mer awer nees gëtt ech just nach op enger gemaach. Do sinn ech dann iwwerleeë weng wat ech do bevorzuge. Joé bei dir, du hues jo och d'Switch an du hues de Computer. Just, Ah, wann oder bass, geht. bass nach am Gaangen? Ech meng, du bass nach am Gaangen, hast du erzielt, ne? Computer, dann ist och Dekodéierer. Ja, da ass och d'Saach, huel, hëlt een se, hëlt een se net. Ech soen der éierlech, ech sammele se elo de Moment emol nach, Ech schaen se mer op, géif se ne? schonn huelen. Ja. Also ech rode jidderengem deen de Video kuckt, huelt Äech se, soulaang se nach do sinn. Well och wann der se net benotzt, iergendwann kënnt vläicht eng Këscht raus, wou der onbedéngt eppes draus wëllt. An dann ass en Dekodéierer vläicht guer net sou A schlecht. wann ee bedenkt, wann een elo déi zwee Events, si jo elo zanter Halloween eréischt erauskomm, oder waren se scho virdrun eng Kéier eraus? Ech mengen net. Jo, nee, nee, Mee se wann koume s de mat eben dem elo schonn Halloween-Event. d'Rechnung méchs, mir hunn der elo am Ganzen dann de Maximum 8 Genau. pro Key, huele mer mol einfach e Montant vun 1,50, 1,50 Euro, kënns awer iergendwann eng Kéier op e Punkt, da sees de, dann häss de awer e bësse erëm duerch Spillen da Sue gespuert. Mee bon, dat ass Genau. eben, natierlech muss och den Hoke beim Ganzen, wann s de eppes erauskriss aus der Këscht, kanns de net traden, dat fannen ech e bësse schued. Mee dat ass Ja, eben den Hoke bei der natierlech Saach, et gëtt ni eppes goufe jo fir och schonn näischt. déi Ongléckspilzen am Decoder wierklech titanwäiss Zombas an esou gezunn hu, gell? Ähm, ja, ech mengen déi kräischen. Ech mengen, et ass bei dir en Kënnen plus, awer wann och s du frou géifs elo sinn. zum Beispill bei engem Smurf-Account eppes Gäiles kréien, Wëll se op den Haaptaccount Dat wär da setzen, Rippi. dat wär Rippi, ne? Fannen ech Genau. bësse schued, mee et ass eben, et kritt een eppes fir näischt, also een Mee 200 jo, Euro oder dat, ne? dat ass. Mee am Allgemengen ass, sinn d'Decoder awer ganz beléift an der Zeen. Also et ass net esou, wéi wann déi Schlësselen iergendwéi gehaasst sinn. Am Nee. Géigendeel. Joé, hues de elo eppes ze soen zu de Belounungen? Soss géif ech bei d'Këschten och mol elo am Menü eriwwer goen. Ech muss dann elo näischt ze soen elo. Maja, gi mer elo bäi d'Wichtelfreudekëscht. Déi hunn ech mer elo 10 am Viraus och op der Switch hei kaf gehat. Dir gesitt elo e bësse wat hei d'Méiglechkeet ass fir ze kréien. Dir hutt och schonn héieren, de Joé war salzeg ginn, nodeems en seng Këschten opgemaach huet. Dir hutt beim Eric warscheinlech am Youtube Channel gesinn, dee war frou wéi e Kichelchen, nodeems en säi I am Video the gemaach one! huet. A mir kucken eben haut elo mat 10 Këschten hei nach op der Switch, wat derbäi erauskënnt. Ech hu elo e bësse gewisen, wat et gëtt an ech denken, ech fänken dann un. An et ass eben d'Saach, den Eric an de Joé gesinn elo net, wat ech kréien. An ech soen hinnen ëmmer, wat ech elo géif kréien, déi 10 Kéieren dann. Gutt, fänke mer dann un. An wat een och muss soen, 10 Këschten, Sinn et geschenkt och par rapport zu den Keys-Geschichten, déi hu schonn eng Valeur, mee Nee, si relativ deier. et ass e Special Event, profitéiert een halt eng Kéier. Gutt, ech maachen déi éischt elo op, kucke mer wat mer kréien. Spannung. Spannung. An ech kéint katze, well déi do hunn ech mol nach net um Computer krut. De Weihnachtskranz, also déi Pneuen. Wéi eng genau? Importräder, Weihnachtskranz. Ah, déi sinn, déi sinn denk. Déi si richteg denk. An do hoffen ech enges Daags, datt een der vläit kann traden, well déi feelen mer nach um Computer, gell. Do hunn ech jo och Da hat ech der 20 am ganze kaf mengen ech an du hunn ech se net krut gehat. Mee awer fir den Ufank net schlecht. Gutt, gi mer da virun déi nächst Këscht. De Wintersturm. Da reden ech mech nach eng Kéier op, well déi hunn ech och net um Computer krut gehat. Dee Boost ass och Dee gäil. Boost ass richteg gäil, well ech deen aneren, deen ech um Computer x-mol krut, deen, dee geet mer op d'Schlappen. Dir gesitt en eben elo hei. Gesäit fancy aus. Ech mengen et gëtt och eng Schneeflocken als normal, normale Boost, deen hat ech virdrun eng Kéier fräigeschalt. Jo, den Schnéi. Dat ass eben elo hei, hei gesäit een eben elo. Bësse méi stiermesch Zäiten. Gutt, Këscht Nummer 3. MBB. Da wärt ech ebe frou, wisou ech elo alleng d'Këscht mat menger leschter Mutz zou gemaat war, ebe elo drëms gaang, fir dat och eng Kéier op der Switch ze maachen. Oh mäi Gott, Wonderment, I got them. No, Ja, Painted? op der Switch. Painted? Reeder exotesch, leider net paint. Ah, okay. Painted, mee Also- trotzdem op der Konsol ze kréien. Trotzdem, d'Wonderments sinn déi krasste Rieder, déi zur Zäit am Spill sinn. Besonnesch am Titanwäisse sinn se Dann hunn mega ech se elo beléift. fir d'véiert krut, gell? Ech mengen, de Joé ass geschwënn aus dem Call raus. Du seet einfach näischt, ich wär nach Äh, so näischt. Ech ka mech net bekloe bis elo. Du hues och näischt ze soe mat dengem titanwäissen Octane. Ja, ech weess. Äh, Mantis Kaltfront kréie mer dann och eng Kéier. Dat sinn eben och sou Opkleberen. Den Auto hu mer en plus mol net op der Switch. Dat ass awer lackéiert, gesinn ech. Äh, Aufkleber selten a sou, mee bon, dat ass och en Thema. Kann een och traden, wann ee lo se net brauch, ne? Grad wéi bei den, bei de Saachen. Mir haten elo do een vun engem Auto gesinn, dee mer nach guer net hunn, deen och méi nei ass. Sou, déi nächst Këscht dann. Hu mer d'Hallschent geschwënn duerch. Ech mengen, et missten déi 5 sinn. Kréie mer nach Zuckerstange. Dat ass déi Spuer, ech weess net, ob ech mech grad drun erënneren. Mhm. Ech mengen, dat ass Déi sinn déck cool. Dat ass déi nerveg, déi ech am Fong ugeschwat hat, do virdrun, Pap, am Verglach. Wat? Nerveg? Wat nerveg? Ja, okay. Do geet mir Okay. Nee. Ach, dat ass déi, ja. Okay. Äh, okay, dir fannt méi nerveg, dat ass den, äh, dee vum leschte Joer vum Event. Kann ee Den vläicht erzielen, lescht, Cadeau-Verdeeler, lescht ja, Joer ja. Chrëschtdag, do war, do sinn d'Saachen nach per Zoufall ge, gedroppt, ne? Do hat een Äh, näischt musse ja, genau, fräischalten, ne? genau. Nee, déi si gedroppt ginn. Gutt, déi An nächst déi ginn Këscht. och. Ja. Kréie mer nach Pfefferminzrieder. Also ech meng mat de Rieder si mer elo, misste mer bal duerch sinn. Feelen elo just nach, oder? Ja, et missten se sinn. Ja, zertifiziert. Jo, d'Rieder hu mer effektiv alleguerten 3 schonn duerch. Kucke mer, wat mer nach kréien. Déi nächst Këscht, please. Dat heescht, Joé, du hues vill duebel. Eric, bei dir, du sichs nach Saachen am normalen. Ech hunn d'Këscht fäerdeg. Du bass Ech brauch fäerdeg. just, ech hunn de Problem, dass ech verschidde painted Saachen hunn, déi ech net wëll. Déi wëll ech am normalen hunn. Okay. Dominus Festdagsdeko. Oh, schön. Voilà, do gesi mer dann, Paint. wéi ech do gesinn huet, do stoung lackiert, dës stoung näischt do, dann ass dat anert e bësse méi speziell. An schon eng Kéier nach Rou virun. So. Dat si Zäit. Ech mengen, mir kënnen awer e Match nach séier spillen. Da si mer op 20 Minutten oder sou, plus minus. Mir si geschwënn nach fäerdeg. Jo. Ausser dir zwee hätt elo gar Nee, eng ech si Lust. schonn am Spill. Muss nëmmen inviten. Okay, mir kréien nach eng Kéier de Wintersturm. De Wintersturm. Mhm. Stiermesch Zäiten um YouTube-Channel. Mit der nächster Këscht gucken wir auch noch lo kréien. Na, Breakout, cooles Rentier. Den ass och lackéiert gesinn ech. Oh, a wéi eng Faarf? Ja, sou donkelblozeg war et. So, nach eng weider Këscht opmachen. Enge misst awer elo bei 9, 10 scho schon ukomm sinn. A kee Pink Item, schued. Nee, dat ass eben dat, dat hat d'Leit bei dir gesinn. Uh, Joé, däi Lieblingsitem, de Chrëschtbeemchen, de Weihnachtsbaum. Ech hab Poubelle geheien. Okay, gutt. Sou oft ech Wéi? getro sou oft ech getroppt Ech hunn. hunn en nëmmen am Bronge krut, a am Brongen ass dee Bam dout. Richteg traureg. Dat waren dann 10 Këschten. Ech mengen vum Fazit hier, ech ka mech net bekloen. Ech ginn elo just awer emol an d'Garage mer en aneren Auto och séier huelen. Voilà, dat do ass en, de richtegen Auto. Passend zum Youtube Channel. Soss kanns du schonn inviten, wann s de wëlls. Ech soll d'Invites man? Jo, jo, ee vun iech am beschten. Sinn och klar fir einfach ze soen, mei ech. Dir musst da soss an den Training goen. Ja. Soss geet dat So, net. ech huelen meng Wonderman, dann spretze mech eng Ronn. Ech weess eng Wondermans. Ech maache mer dann och nach Chrëschtdag Auto hei. Mhm. Same. Oh, mir hat Mario Mut awer mengen ech uginn, ech soen, déi muss sinn. Si dann Training? Sekunde, ech huele mer nach mäi Peffermënz eraus. Déi passt richteg bei den Auto. Alter, huet dee vill Saache krut. Ech ginn net fäerdeg hei, ass de Patrick scho eriwwer. Ja. Apropos Chrëschtbeem, ech op der Switch hunn ech deen och nach. Ech ginn an de Training. Dat ass, muss een e bësse kritiséieren, komesche System nach bei der. Ja, dat ass awer éischter e Bug. Also normalerweis ass dat net sou komplex opgebaut. Ah, kuck, lo sidd der all do. Voilà, sou geet dat. Gesäit zwar komesch aus elo. Wëllt der elo och nach décke Streech maachen, décke Ranked oder einfach eng Casual? Alles wéi s de wëlls, mir kënnen och normal einfach ah, décke... verdreiwe ginn oder mir gi Ranked. Okay, dann nach einfach eng normal. Ah, schön! Gelift den Auto. Feierlech. Ah, jo. Mat der Mario muss. Zwar eriwwer, mee bon, muss ee profitéieren. Richteg kawaii. Ja. An hie bleift bei sengem Luigi-Auto. Tiptop. Mm. Also, gesit och da mol eng Kéier, dat huet e bis elo net gesinn am Channel. Hat elo den Metroid-Auto gesinn an de Mario-Auto, respektiv Mario a Luigi, dat ass 2 in 1, kann een awer soen. Auswäerts blo oder orange een ass. Sou, kucke mer, ob et elo besser geet mat den neie Pneuen oder net. Ja, well d'Pneuen jo ënnerschiddlech Stats hunn, ne? Ah, Dat weess jo jiddereen. Dat weess jiddwereen. Zemools am 4v4 Ranked. Genau. Jiddwerfalls, mir wäerten elo an Zukunft dann pro Event eis ëmmer erëm melle, géif ech soen, mol op d'mannst. Dir hutt nach eng en aner Projet vläit wëlles, kucke mol wéi d'nächst Joer virugeet. Et gëtt salzeg, meng Kollegen, et gëtt salzeg. What? Dat ass den éischte Virgespréich. Ja, elo kënnt den Teaser. Ech hunn en. Ech ginn enker drun. Ah, ech hunn e gemisst. Ja, an ech kann Goal och net zéien anscheinend, ne. Ech ginn no hanne Boost sichen. Wéi net do ass. Ah, den ass mein. Mein. Ech waarden. Um. Ech hunn zwar d'Gefill, den Pfefferminz kënnt op der Switch net richteg no bei mir. Ah sou, Muss der an der Opnam kucken. Ja, den huet bëssen. Okay. Du, du schwätz vun der Antenn, ne? Ja, vun der Antenn, déi flackert bei mir ronderëm. Kënnt der jo mol an d'Kommentare da schreiwen, ob dat bei iech och bësse weird ausgesinn huet. Vläit bei mengem Computer dat do och net. Mol gespaant wéi se drun geet. Ech kann net drun. Oh, oppen. De Klassiker, Clusterfuck. Ech huelen. Nee, Joé. Ah, so doch, Ja, Digga. sorry. Mee ech gesinn dat net sou gutt. Ass op der Switch. Ah, die Bomb. Sinn an der Mëtt. Na, misst ech de Ball emol vläit treffen erëm. Ah, der kennt gutt gi fir dech. Fir de Joël. Voilà. Nice. Do gesäit een da schéi, wéi ech net eens ginn. De Ball awer eréischt dohinner kënnt. Eng wonnerschéin Widderhuelung. Ja, ech hoffen, der kënnt. An eben och nach fir den Channel, hei ass elo bei Rocket League, do gi keng Partsunzuel gemaach, well dat eben zoufälleg ass, wéi Parts kommen oder net. An et ass och kee Let's Play. Oh, mam Blackstar kommen d'Parts regelméisseg. Nee, am Sënn vun, dass Et ass einfach eng letzt Show, géif ech soen, ouni eng Reiefolg. Wa Loscht do ass, wann en Thema do ass, da kënnt et. Jo, Rocket League aus Parts ze man ass och e bëssen Well et muss een ebe soen, mir hate schonn Rocket League um Channel duerch d'RLCS-Zäiten, duerch Streams a alles, an ebe lo mam Halloween-Video, do hate mer och kee Part, keng Part-Unzuel gemaach, mengen ech, wann ech mech drun erënneren. Déi ginn alt als Special dann ugekënnegt. Ech mengen, ech maachen awer och eng lo Rocket League Playlist einfach dann, well jo e puer méi do kommen. Dat war wonnerbar Rotation. Einfach alles op e Koup klaken. Ech ginn drun. Ah, ass bësse laggy bei mir. Oh shit. Den ass normal nach. Ja, ah. komischerweis. Si bumpt. Ah, geht awer net dran. Ah. Ah, ich kann net dru ich lag. Kee gudden ah, shit. Guck mal da mal nach ze halen echt ze. Mee elo wäert mat de Special Events, ech mengen do hu mer dat mer schonn eng Kéier diskutéiert am Discord, bis Ouschtere wäert warscheinlech roueg sinn. Jo, bis dohinner wäert et warscheinlech näischt kommen. Also op jiddefalls ass Ouschteren dat nächst Event wat sou e bësse gefeiert gëtt a Rocket League. Kann natierlech sinn, datt se elo ufänken och mat sou puer Themen. Dat kéint och gutt sinn. Dat wär och relativ interessant. Stell der vir du hues sou eng Space Week, wou s dann lauter sou denk, ja, NASA Stuff halt kriss oder sou. War schön unkëndigt wéi eng Këscht gëtt awer annoncéiert bis Ouschteren. Ah eng Këscht kënnt safe, mee sou en Event, en Event wahrscheinlech net. Ausser si hu wierklech lo kreativ Otempaus gemaach. Mä et ass jo schonn raus wat demnächst alles sou geschitt ne? Mir kréie jo eng méi grouss Levelbar, et geet méi wäit wéi 75. A mir wäerte warscheinlech Titele kréien, well de Problem ass, bis elo kënnen nëmmen d'E-Sportler anstänneg Titele kréien an halt Grand Champion. Jo, genau, genau. Mee elo wäert et esou ginn, wann s de 10.000 Goler geschoss hues, gëtt dat gezielt an dann kriss de iergendwéi den 10.000 Scorer Title oder esou. Also gëtt e bësse méi erweitert, kommen nei Items an esou. Ech ka mer och gutt virstellen, dass déi nächst Rewards wahrscheinlech schonn Titles sinn, also dass et sou en Season 6 Diamond Title gëtt. Jo, dat kéint gutt sinn. Oder sou Zeenen. Mee Moral vun der Geschicht, et gëtt net langweileg mam Spill, net wéi bei aner Spiller. Nee, definitiv net. D'Spill ass jo momentan op 15 Euro gesat an kaaft Iech et, et lount sech. Et ass, et gëtt reegelméisseg mat gratis Content erweitert an. Jo et mecht einfach voll vill Spaass ne. Also et ass op jiddefalls kee Feelkaf, och wann engem Autofussball lo net sou seet seet. Mat Kollegen mecht et ëmmer erëm Spaass. Op jiddefalls hei gesitt der et. Virdrun nach am Luigi oder am Mario hu mer nach gesinn a mer kréien nach 7 Schnéiflacken an ech denken mat 23 Minutten Videopart dorëmmer a mir kréien nach Dave's Dem Dave säi Brout hei. Wou mer nach net alles fräigeschalt hunn. Gutt, dat war et. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an den Eric an de Joé maan dat och nach eng Kéier. An da bis d'nächst Kéier. Jo, tschüss. Tschüss.